Ar dadaye hoiye nam Musolmanor Arkan. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya KM TV ttún onorar bái Muhammod Jahangir aijja házir ói giyé goi kessú video bekkún loiyóre. Toi héndilla aró cúndor cúndor video faibolla bóli añárar YouTube channel re subscribe goró, ar video ba gom lagile uggúa share gorí diba. Zok, deri no gorí añára video gán cúru gorí. Ei so. Musolmanor nam sollo kor no ya bái faro sole, oi be sollo kor no tiger dube. Sollo kor no ya bái faro sole, oi be sollo kor no halot gole. Zar zar zaga tete taibo, añárar ki óibo? Zar zar zaga tete taibo, añárar ki óibo? Rohingyar nam man faile dec cánti óibo. Zar zar zaga tete taibo, añárar ki óibo? Rohingyar nam man faile dec cánti óibo. Awal kalma, duwan kalma, suwan kalma, carun kalma, fonjul kalma, ummator fañs kalma. Awal kalma, duwan kalma, suwan kalma, carun kalma, fonjul kalma, ummator fañs kalma. Kalma Corif leká accíl cúnar antir uore. Dhakottu sába de, dhakottu. Gojjil ori Allah diyore. Kalma Corif leká accíl cúnar antir uore. Bacca Solman hókumot gojjil ori Allah diyore. Ken Musolman, oi dinor Islam, oi fura furi gorí no farer Muhammodor ham. Añára ken Musolman, oi dinor Islam, oi fura furi gorí no farer Muhammodor ham. Kuallan maze dala harbani kalma leká do. Kuallan maze dala harbani kalma leká do. Rohingyar nam loibolla Allahu foro. Matan maze dala harbani kalma leká do. Rohingyar nam loibolla Allahu foro. Allar bandar Allah boro, Nobi Solmanor hotá doro, 18,000 mokulubore hókumote gorilo. Allar bandar Allah boro, Nobi Solmanor hotá doro, 18,000 mokulubore hókumote gorilo. Gozza decot mosjid bainne jinnatore loi. Gozza decot mosjid bainne jinnatore loi. Gat bacara toiyari gojje híra mukta loi. Gozza decot mosjid bainne jinnatore loi. Gat bacara toiyari gojje híra mukta loi. Oi Baitul Mukaddes, Bacca Solman, jinnator atta bana baje maince dane fan. Baitul Mukaddes, Bacca Solman, jinnator atta bana baje maince dane fan. Oi fer hubainnar bonco jabbar feret bas gorir. Fer hubainnar bonco jabbar feret bas gorir. Folostinor baccanare bezzoti gorir. Fer hubainnar bonco jabbar feret bas gorir. Folostinor baccanare bezzoti gorir. 2012 maze 13 sujjor zobana, Musolmanor din halaiyar kiyamotor nomuna. 2012 maze 13 sujjor zobana, Musolmanor din halaiyar kiyamotor nomuna. Aker taim aijjer kiyamot aijje fan. Aker taim aijjer kiyamot aijje fan. Israel bile fo dibo duniyai bange fan. Aker ar dadaye hoiye nam Musolmanor Arkan, baddadar nam mande Rohang. Baddadar fañs futor hán loi rakil nam. Oi Raju Angor bahalangot asé Rohingya nam. Raju Angor bahalangot asé Rohingya nam. Arkanot accíl bái Rohingya Musolman. Añárar nam man buzai felle mazzati beiman. Arkanot accíl bái Rohingya Musolman. Añárar nam man buzai felle mazzati beiman. Japane British kobza goijjil añárar Arkan. Japane British kobza goijjil añárar Arkan. Hoçé faiba nam. Añára aijjó ói no fari Rohingya Musolman. Oi fañs báiyor nam zanile faiba Rohingya nam. Añára aijjó ói no fari Rohingya Musolman. Oi fañs báiyor nam zanile faiba Rohingya nam. Noile añárar cánti nai, Musolmanor nam nai, Rohingya bisar hono zaga nai. Noile añárar cánti nai, Musolmanor nam nai, Rohingya bisar hono zaga nai. Arkanot fozat Barma lagaiyé, ói raza sára Mohogore juththái diyé, raza sára Mohogore juththái diyé. E gair koume Ruáingga nam mane faito no dibo, ói fitimbir decganottún ana foribó. E gair koume Ruáingga nam mane faito no dibo, ói fitimbir decganottún ana foribó. Ainle óibo cántigan, tóile táibo namman, hókumotor ham faibo musolman. E ainle óibo cántigan, tóile táibo namman, hókumotor ham faibo musolman. Allar nam loi Ruáinggar bouththá átot loi faille, Allar nam loi Ruáinggar bouththá átot loi faille, ói Mog beden. Aijjar bídiyo óilde eddúr. KM TV sóiya fúnoya ókkolor bicí cúkuriya, saiyó de híanollá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.